ADC chongmari ganai phairwrwk hai dol bodol yakarwi phairwrwk haino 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 mangpili kwsai phaikha tini. Photoini samnoni bisingo khopjak Manikpur bisini Purnodhor Ruajapara o BJP yakarwi Tipra Mothani banner romphaikha 31 family ni 59 voter rok. Borokno khabai khubai lamsogwi naharkha Photoini samnoni block president Dharmendra Tripura tei YTF ni vice president Kusum Tripura no khobwi MDC Hongchokoma Tripura songrok. Babaisa phaisingo BJP ni adongrokbo phan thonlaijak ADC chongmari bo Tipra Mothano mechenwi kwplai wngwi bwchanai hwnwibo salaimani khwnai tongo. Babaisa phaisingo yang Tipra Motharokbo phan thonlaijak BJP no mechenwi Tipra Mothano haino hai ADC hapang khainai hwnwi. Bwskangni salono chongmari paimani yagulono saimanchinai sabo kwplai wngwi hapang khanai. Nai tongdi chini Kok Tripurani mangpilio. Bubagra long live, long live, long live. Tipra Motha long live, long live, long live. YTF long live, long live, long live. TWF long live, long live, long live. BJP yakarwi phainai chini takhuk songno khabai khukbai lamsogo. Lamsogo, lamsogo. BJP yakarwi phainai chini takhuk abo bukhuk songno khabai khukbai lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Bai BJP yakarwi Tipra Motha go Bubagrani sengkrak wngwi samung khainani bagwi phainai chini takhuk abo bukhuk songno lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Bubagra long live, long live, long live. TWF long live, long live, long live. YTF long live, long live, long live. Tipra Motha long live, long live, long live. Bubagra ki jai. Tipra Motha ki jai. TWF ki jai. YTF ki jai. Ang BJP na hamjakya. Ang phaikha Tipra Mothano hamjagwi. Emon je sombola chwngno chaya. Emon je 18 e somoyo chwng vote rwkha, bono pairwkha. Chwng tabuk khe chaya, chwng Tipra Motha no hamjagwi chwng phaiwi. Aswkno. Takhukni bung tamo? Ha? Nini bung tamo? Poddo Singh Tripura. Acha, takhuk nini bung tamo? Gitojit Tripura. Acha, nwng bo party ni yakarwi tini bo party join khaikha? Tini BJP ni yakarwi Tipra Motha o chwng thansa, thansa wngnani bagwi hamjagwi ebong aboni bagwi ang phaio. Hingke twmani bagwi phai abo dukhuni bisoi. Jemon 18 Bidhan Sabha election somoyo onek kosto khaiwi khaikha, parabo onek, parabo leader, mane 5 bosor, 5 bosor porjonto, 23 porjonto chalok khe phaikha. Hingke bura buri rokno parabo onek no mane sebok khe phaikha leader chalogo. Hingke se je mane 23 Bidhan Sabha paimani pore 6-7 mas ni pore khe change wngkha. Mane 5 bosor se ma khai sinai leader. Hingke leader kwtal niyok khaikha, er pore ang nai naikha, nai naikha, tabo jang meeting, meeting bo ringya. Meeting bo ringya, lukhok khlaiya, waisa mani ringya ringo. Jekuno dabi do, jekuno meeting o salaijaknai bara jekuno ano ring se ringya, khobor se kaliya. Ani nuk kore member, ani select hisabe member tongo, bo pore to je ano nugo gami hani tama khe tongo, baigana. Aro porjonto khoj khobor laiya. Acha, thik ase. Laiya. Norok to o je Purnodar Wajaparani para bai je Manikpur bazar. Omo to bisi hakchaliya do. Hakchaliya. MLA norokni parago kuno subida osubida kuno malai de phai norok bai? Ang malai phaiya bole. Malai phaiya na? Acha, acha, thik ase. Hingke no BJP tongwi tang mankha? BJP tongwi emon ang nuk rok makha, nuk makha, bagan makha, bagan rok. Kamio tini o joining panda wngwi tong. Puila khulumkha, tini Manikpur bisini Purnodar Wajapara o kaisa jogdan sobha eba ki kaisa othon sobha wngo, o jaga o tini BJP no yakarwi Bubagrani ideology no hamjagwi tini 31 family 59 voter BJP yakarwi tamoni bagwi hwnkhe borok saimano chwng BJP hai khe chwng batpar saya thangnai 6 tarikh ei je nukjakha je manani mukhyamantri. Borok nije bwskang bachaui borok se join rwo. Kintu chini oro norok norok kaham khe nai mankha je oro public genuine borok je bubagrano hamjagwi, bubagrani ideology no hamjagwi tini 31 poribar ni 59 voter tini Tipra Motha join kha, borokno chwng Tipra Mothani bwkhaktwi ebong YTF ni bwkhaktwi chwng borokno khabai khubai lamsogo. Hambai.